Le gono re ithuta ka ga mešomo. Ye ke toropo ya Mpho. Go na le batho ba bantši. Batho ka moka ga ba swane. Yo ke lesego, ke yo motelele. O rata go tantsha, ke motantshi. Yo ke Sara, o botse. O rata go raloka mmino, ke Rammino. Yo ke Daniso, ke yo Mokopana. O rata go opela dikoša, ke Sepedi. Yo ke John, o hlalefile. O rata go apea dijo, ke Seapei. Yo ke Jessica, o thabile. O rata go hlwekiša ntlo, ke mosadi wa go hlwekiša. Yo ke Pule, o na le maatla. O rata go bjala matšoba, ke Raserapana. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.